Reit, henffych. O'n i fod i gael ffilmio wneud ras yn yr Amazon, wrth o nawr. O'n i fod i rasio i brynu ffilm off Amazon, wrth Mae'na llefydd fedrwch chi brynu DVDs a CDs. Yn ogystal â chwilio am pethau fel yna i brynu ar y we, ni hefyd wedi bod yn chwilio am y clipiau gorau ar gyfer y we. Yn gyfer chi, ond ar gyfer ngwesau arbennig, yr unig un, diolch beth. Mr Malcolm Allen! Nawr, Malcolm, am rhyw reswm, mae pod i weid, gofyn efo am ti pêl-droed. Dwi'n gwybod pam, ysga ti ddiddordeb mewn bêl-droed? Wel, ti'n gwybod am bêl-droed? Na. Wel, fi brofi bod chi'n deud cywydd am hynny. Pan nes ti faglu dod allan o'r taxi ddo, nes ti ddeifio a rowlio gwmpas. Do, o'n i crio. Fel hyn, na. Yr unig be'r hirgron, yr unig o'i wy'n mynd i jasio, ydy'n siocled. Mae'r syml â hynny. Ond pam pêl-droed? Wel, dwi'n meddwl, o'n i lwcus iawn gysi allan enni efo rhyw greddf bach naturiol o chwarae pêl-droed. Wel, dyna be oedd. Dwi'n meddwl si allan yn cicio fel mwnci o'r dechrau. A wedyn nes i gysgu fo'r pêl-droed mewn hogyn ifanc, a wedyn o'n i lwcus iawn cael gyrfa proffesiynol allan o'n ei. Pêl-droed, ac hefyd, mae yna llawer mwy o sgilia yn pêl-droed na sy'n am mewn rygbi. Erbyn mae llawer anodda i chwarae'r gem. Mae bobl yn mynd i angytuno, dwi'n mynd i ddweud yn byd achos fi'n mynd gwybod am byd mae'n sôn. Yn deall. O ti, sol gol nes ti sgorio yn broffesiynol, ti'n meddwl? Wel, rhyw dros 60. 60, da ia? Wel, rhyw rasio un mewn 3 gem o gyda fi. O ti'n neud rhyw ddawns bach ar bob tro ti'n... O, gyda fi ddawns special bob tro. O ti'n show on off? Na, dim show off, na. Ond os am gweld teimlad yn y byd fel sgorio gol, ti di sgorio... Na, wel, ti'n teimlad. Ond, os ydym gweld teimlad na sgorio gol, pan ti'n gweld ti'n crymanu fo'n i gornel ychaf y rhwyd ar rhedeg o'na, a mae'r dorf i gyd yn gweddi denw, ti'n di gael y teimlad. Na, fod. Ond, pwynt o'n i eisiau gwneud o ran show on off, mae'n bwysig i chi beidio show on off. A dyma pam, gwers bach i ni gyd. Oce, so mae'n mynd i gymryd boi yma fan hyn, da iawn. Defence da, fi'n meddwl, fi'n mynd i fod beth dwi'n sôn. Defence da, pa un yw'r hooker? Pa un yw'r full back? O na, rygbi diwna. Nes ti sylwi lle di ddil o fod? Oedd i ddil o fod? Oedd i'n ddil o fod, mae'n ar i wynaf o'n adlad. I ddweud y gwir, mae'n sili rili, jyst sefyll mor agos i'r dyn sy'n taflu'r bel. Ond oedd y dyn oedd yn taflu'r bel yn debyg fel Andy Leg, a fysa fo'n neud rhywbeth fel. Na, Andy Leg. Nawr, yn amlwg, controversial fan hyn, merched o chwarae pêl-droed. Byddai'n gyflym am gyturo. Wyt ti'n cytuno, wyt ti'n angytuno gyda? Wel, os gynnu nhw amser ar ôl golchi llestri llnau ac... Cyn i ti fynd i'r bech... Mae o rhi mor galed a gêm bech. Dwch o'r clip yma. Mae o'n gêm rough. Merched bach di'n ein y chwarae. Dwch ar hwn. Wel, dim diffyg parch i'r merched o gwbl wrth chwarae'r bêl-droed, ond dwi'n siŵr oedd y bel na sbwylio'i gwallt i dipyn bach. Chydig bach. Nawr, fi'n nabod yn gilydd ys cwbl o flynyddoedd, o'n i'n sylweddoli hwn, ti ddim yn hoff iawn o llygod mawr, nag oes? O, fe dwi'n diodd nhw. Nawr, wyddoch chi sut mae'n gwneud y gwahaniaeth rhwng llygodau normal a llygodau'n ffrenig? Mae llygodau'n ffrenig yn drewi o garlleg ac yn gwisgo beri. Nawr, ond, maen nhw'n pethau bach cute. Heblaw, o'n i bai bod nhw'n edrych fel hyn. 4x4 go iawn di hwnna! Na, just stop it. Joke. Reit, dim un go iawn. Toi di hwnna. Tegan. Ond hein dwi wedi dod ar draws o blaen. Maen nhw'n debyg i chdi ar dy frawd. Y spectol ydi o, mae'n siŵr, y spectol. Reit te, Elvis. O ti'n mynd i fod yn bêl-droediwr neu Elvis? Wel, dyna be oedd o'r dechrau. A pam beth lle mae'r cariad yma'n Wel, y cefndir ydi, y dad oedd yn addoli Elvis trwy'r blynyddoedd, a fan ni fachgen ifanc o'n i'n tyfu fyny efo'r cefndir o'r gerddoriaeth o music bob gyda Elvis. A wedyn, pryd dad a mam ymddeol, ath nhw y ddain yn Graceland i Memphis, dod ar cloc ma nôl, a bob awr mae'na gan Elvis yn dod ar. Iawn, a wedyn, beth sy'n digwydd ydy, beth sy'n digwydd dros y Nadolig, nes i ddeud mam, fedra i'n cysgu bob awr, mae'r gan dod ar, felly ni'n dynnu batteries allan o'r cloc, hanner ffordd trwy nos, o'n i gael cws bach neis, a dyma un can yn dod nôl ar. Dad, di deffro, dyna faint mae o'n caru Elvis, di mynd lawr a dynnu dy batteries yn ôl. Da iawn. Wrth gwrs, mi fydda wedi bod yn dathlu i 75. Ie, 75. So mae dal yn fyw. O, mae dal yn fyw. Gweithad ymdrech di gymryd y batteries allan. Ond, ti wedi gwisgo fyny fel Elvis? Na, dwi'n di trio chwaith. Mae'n beryglus iawn gwisgo fyny fel Elvis, a dyma pam. Oce, thank you very much. Reit, mae'n mynd i fyny gyda'r deitha. Dyma mynd i wneud, drychwch. Whoa, Elvis!
soprano? Are you lonesome tonight? Nagi, yn sicr fydd o'n crio yn y capal heddiw. Wel, gwneud hwnna, ie. Dyna ni, digon o'r we. Malcolm Allen, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn i chi. Dyna we. Malcolm Allen, ie!